ырыаһыт ыллам дьоннордоох Таатта эбэхпуҥҥа талбаланан үөскээбит Ойуунускай убайбыт суоһурҕана олорон сурдурҕаччы суруйбут Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон Туйаарыма Куо дьонугар-сэргэтигэр махтаммыт алгыс тойугар. Өлөртөн өрүһүйбүт үрүҥ тымнын элэйдэбит үтүө убайым артойон аҕаккам күн күбэй ийэккэм бар дьоммор барҕа бастык махтал буоллоҕун айыы сиригэр аҥардас айхал мичил аламай күҥҥэ алларыйдыаһын. Кылбаарар кынаттаах кыталыктан ордук тырымныыр чычааҕым, тыкаарар далбарым, сүрэҕим сөбүлүүр сүөкүччэ доҕорум. Түүннээҕи халлааным нөөх мичээрэ, күлүмнүүрүн курдук күндү. Күлэр, мичик, хаастаах харахтаргын хайҕаан умсугуйдум. Сардаҥалаах күнүм, саһарҕата оонньуур, субуруйар долгун суһуоххун санааммын, олохтоох дойдубар ордугу булбатым. Томтойор-мөтөйөр толору түөстэриҥ долгуйарын көрөн, дорҕоонноох салгыным дьэргэлигэр аахтым, тэҥнээҕи билбэтим. Доҕойон тураҥҥын, долгуйа хаамаргын, туналыйар кубам, тунаарар байҕалым удьурдаах баалыгар устарыгар уурдум. Субуруйар долгун, суһуоххун тараанан, күлүмнүү мичиҥнии күүтэн олороргун курбуулаах арылык кустукка холуйдум. Алаарар, тунаарар алгыстаах алааһым ахтар айылгыта, көҕөрөн-наҕаран көрүлүүрүн курдук күндүтүк санаатым. Ырыа-тойук тыгаарым, ыллыах-туойуох гитарам, тохтор көмүс дорҕоонум, тоҕо бу мин тохтоотум, илбис тылбын истээри, имэҥ-дьайыҥ билээри, үөрэр-көтөр буоларым, үөрэ-дьүөрэ туойарым. Сааскы күнүм тахсыыта, саҥа олох сырдыыта, илбис тыллаах кэлиэҕэ, имэҥ дьайдаах билиэҕэ. Ырыа-тойук тыкаарам, ыллыах-туойуох гитарам, тохтор көмүс дорҕоонум, тоҕо бу мин тохтоотум? Кэлэр сааска тиийиэхпит, кэрэ тылы истиэхпит, үөрэр-көтөр буолуохха, үөрэ-дьүөрэ туойуохха. Сүрэх-быар манньыйыах, сүрдээхтик убайыах, татыйык ыллыыра, тапталын туойара, тардара-кутара, сүрэҕин туотара. Мин оҕом Лаанык кыыс, туллук кыыс, туорах кыыс, мин чыычам, мин куукам. Ылларан таптатан, ымаҥныыр далластыыр, ытыһа тарбаҕа туллуктуу тарыптыыр. Татыйык туойара, тапталын туотара. Нуурайар чуумпу күөл дьиримнии истэрэ, нусхайар чугас тыа мичиҥнии күлэрэ. Мин оҕом Лаанык кыыс, саҥа кыыс, саргы кыыс. Үҥкүүлээн, көтүөлээн, битийэр бэйбэҥниир, үөрээхтээн, көтөөхтөөн, күлээхтиир, мичиҥниир. Сүрэх-быар манньыйыах, сүрдээхтик убайыах, татыйык ыллыыра, тапталын туойара, тардара, кутара, сүрэҕин туотара. Мин оҕом Лаанык кыыс, күндү кыыс, көмүс кыыс, туллукчаан, туораахчаан, куустахха, ыллахха, дьэ ордук ымастар, кугасчаан төбөтүн абыраан сыллатар. Сандаарар күндээрэр күөх сайыным саргылаан сайдан туругуран турдаҕына, көтөр кынаттаах бииһин ууһа көтөн кэлэн мунньахтаабыт эбит. Туох ааттаах моргуора буолла диэн туут балык Амма өрүс анныттан лаабычаанын хамсатан дагдайан тахсан лаһыллан сытан өндөйөн көрдө. Кытылым талахтара көстүбэт гына кырылас чыычаах бииһэ түспүт, ырыа-тойук ырааппыт, чыып-чаап дэһии үксээбит. Чанайар-ханайар, тэйэр хайам кэтэх тыата үллэҥнэс гына кэмэ да суох тыҥырахтаах өттө барыта түмсүбүт, барыҥнаһа олорбут. Дааҕырҕаһыы-хааҕырҕаһыы улааппыт, дапсыҥнаһыы, даллаҥнаһыы сүрдэммит, тыыраахы кэлэн тыыра тардыаҕа диэн туут балыгын таҥнары умсубут. Даайа эбэ хотун көстүбэт гына кус-хаас аймаҕа саба түспүт. Курдурҕаһан, курдурҕаһыы, куллурҕаһыы үксээбит, маатырҕаһыы, мээтиргэһии алыстаабыт. Мороду саҥата дэлэйбит, тэнийбит. Ол мунньахха кэрэтик көстөөрү, онтон-мантан лыах удьуора, тэлбик-элбик көтөн кэлбит, тэлээрэ-тэлээрэ кинилэр диэтэх дьон силээхтэлэрэ диэлэ буолуо дуо, сир симэҕин барытын кэрийбиттэр. Бырдах аймаҕа быыгыначчы ыллаабыт, быстала суох сахсырҕа удьуора сааҕынаһан кэлбит, саҥата элбээбит, санааларын түмээри куоластарын холбоору, тойон ыҥырыа лоҥкунаан кэлбит, туора-маары кириэстии көппүт, моргуордара улаатан, айдааннара элбээн, мунньахтара хайдан, туус-туспа тойон талбыттар, хандьыдаат туруорбуттар, тойон тойоннорун хайҕаһа олорбуттар. Дорооболооһум, сирэм күөх алааһым, Эн дьоллоох туонаҕар мин үөскээн үүммүтүм, Дорообо кындалым, сирэм күөх кындалым, Эн ньуурун үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Өйдүүбүн бу дьикти күлүмнэс сурсуну, Кыталык кылбааран кыҥкыныы ыллыырын, Өйдүүбүн бу кэрэ сирэм күөх хонууну, Кыра уол бэйэбин мин ийэм таптыырын. Мин манна иитиллэн атахпар турбутум. Мин кырыыс оҕото кыргыс хаан буолбутум. Эйиигин ийэккээм өстөөхпүт саанара. Эн уолун сүрэҕин дьэ сиэтиэх буолара. Эн уолун большевик, охсуһуу буойуна, эн уолун ырыаһыт, илбис тыл туйгуна, сүрэҕим төлөнө кинини уматар, сүүһүнэн сүрэҕи дьэ туотан дуоратар. Билигин бу томтор сылаас туой буоругар мин ийэм дьэбдьэкэй көмүллэн сытаахтыыр. Билигин бу кырдал сылаҥ күөх ньууругар мин таптыыр ийэккэм буора бу тураахтыыр. Саҥа дьыл аатыгар, саҥа кыыс дьолугар бу уоттаах бакаалы Бу төлөн тапталы көтөҕүөх көмүһүөм, көтөҕүөх өкүүчээм. Капитал алдьанан, хара күүс кыайтаран, үрүҥ күн анныгар, үрдүк дьол аатыгар үс саха үөскүөҕэ, үүнүөҕэ үрдүөҕэ. Күөх туйгун сирэми, бу сири таптыыбын, күлбэхтиир дьирими бу күнү ыллыыбын. Үс саха төрүөҕэр, үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа.